Yomone chebi na omonene imeyense musubati Martha Koome kuigore kigambiro ki municipality yomuchiobo Songo ritukore Jumaine wikeye nigo egati yabayegereri bwene bwa mwanya bantu ba mwakerembia ase gukigora erigo konya bari bakunererigwa ebina bune byamaremo imiyorogongo rwagusi korengana na Bishop Nemweli Mumanyi oyo oro mwegereri bwene bwa mwanya bantu gose paralego nigo chinga kichiboigo abolire bari bonsi barachikugayana ebinebyo kubikora no bwene no bwasiuku. Chief Justice najeta igachete esauria abantu achandikire ebina byagendere ngora ebina byechuire court asangincha abantu bali nuwo buronge bwabo no maene bwabo ikagera Chief Justice agateba iga igontagete abagusimo ego buronge bwino no maene bwino naenda agateba iga oburonge no maene bwino ngo bae court ikorukwa GAR Justice Alternative Solution kyara gusise ita abantu bakosoye megondo forcefully abantu basoye megondo babagititeina abantu basoye megondo ba intermental baka banyo aji title deed joba kora ba miga babora ka ba miga jintakana baba uro megondo ekero montata etekote bone yen criminal kwanyora batebina yaya sivo nakibo twanyorire koti egoja gukora both criminal and civil at the same time igona go sababa kuziba minto igongo batebuno murwaniri oboronge no bumaene bwa igoro no bwensa bone koti ya kirengi ya bali baetwe ekoti ibagambe naende mo meru no bochanja no bokora mokole mere mubuya elinda abantu bali bakunererwa maremo mondago so mugondo bwo muntu ne chinguru o intermendal oro title deed omuntu abetiteina utango omuntu okore egase mugondobo beneficiary kyachandika ata associates bachandika bono no tuli nje nonde mune paraligo mu human rights nonde bona etejo kubwatana ne koti yeye tokonya abantu bami Chief Justice nze